said kolm ettevõtlikku last, kel on oma äriidee. Eelmistes osades uurisime, mis on startup ja kuidas tulla hea äriidee peale. Kui idee juba olemas, on vaja hakata meeskonda kokku panema. Aafrika vanasõna ütleb, et üksi jõuab kiiremini, aga koos jõuab kaugemale. Tänases osas uurime, millised on ettevõtjate soovitused oma meeskonna ülesehitamiseks. Kas teha startupi üksi või kampakesi? Kindlasti kus teiste, kes see on nii... Ta on isegi võiks öelda hästi raske, aga teine asi on ka see, et see on nii pikk teekond. Ja kui sul on inimesed, sul on tiim, kellega seda jagada ja kellega seda koos teha. Esiteks on see palju, palju lõbusam juba on teha koos teistega. Sest lõpuks on selles, et seda tuleb nautida, nii et ma arvan, et esimene jah, et kindlasti leida kedagi, kes jagab samasugust entusiasmi. See on esimene asi. Ja sest lõpuks on ka see, et kui sa ehitad oma startupi ja meid asja, sa pead mingi hetk hakkama seda müüma. Ja kui sa ei suuda oma ideed müüa oma sõpradele, siis võib-olla sa ei suuda müüa seda toodet keelema kellelegi. Ma usun, et sageli ettevõtet võib olla lihtsam teha kellegagi koos, kui päris üksinda, sest et kõike sa ise ei tea ja kõike sa ise ei oska. Ja siis on keegi, kes annab nõu ja kellega lisaks on tore ka. Aga kui sa üksi teed ettevõtet, siis ta kindlasti on nagu raskem, et sul ei ole kellegagi väga hästi võib-olla nõu pidada ja sa pead rohkem ise enda mõtetele tuginema, et sellist kiiresti kasvavad või suuremat ettevõtet on kindlasti parem alustada mitmekesi, et sul on mitu kasutajat ja partnerit. Aga kumb on tähtsam? Kas see, et mul oleks hea idee või hea meeskond, kellega ideed illu viia? Kõik algab ja lõpeb inimestega. Ehk siis nagu, kes selle toot teevad, ongi tiim. Ehk siis ilma inimesteta, ilma tiimita ei saa ükski firma kunagi edukaks. Mina arvan, et tiim ja meeskond on olulisem kui see mõte, et tegelikult, mida näitab ka meie idee, et me oleme tegelikult esimese kolme aasta jooksul kolm korda oma äri suunda Boltis muutnud. Ehk et tegelikult, kui on äge tiim, siis ta saab tagasiside põhjal oma ideed muuta ja kujundada ja leida täpselt selle siis, mis on tegelikult see edukas idee, et see algne idee ei pruugi üldse lõpuks olla see, mille peale lõpuks ettevõtte äri ja teenus ja või toode ehitatakse. Nii et mina ütlen, et minu vaatest tiim on kõige tähtsam. Olgu nii, kaks pead on parem kui üks. Või vaadates Eestis tegutsevad startupe, siis vahel võib öelda isegi, et kolm, neli või viis pead on parem kui üks. Startup Estonia andmetel on Eestis startup ettevõtmel keskmiselt 1.8 asutajat. Ning kõigist ettevõtte asutajatest 3% on sari asutajad, ehk asutajad, kes on asutanud rohkem kui ühe ettevõtte. Aga mille põhjal otsustada, keda enda tiimi kaasata? Kas see peaks olema sõber, sugulane või hoopis keegi täiesti võõras? Kas see peaks olema minu sarnane või see on okei, kui me kõiges pole samasugused? Kõik algab kahest küsimusest, mis sa enda jaoks ära vastad. Esimene on see, et sa paned kirja need asjad, mida sina oskad teha või need oskused, mis sinul on olemas. Ja siis sa paned teisele poole kirja, et mis on see äri, mida sina tegema hakkad. Ja siis sinna vahepeale tekib nagu kuristik nendest oskustest, mida sinul ei ole, aga mida sinu äri tahab saada. Üldiselt iga ettevõtte alguses, mida rohkem on ta idufirma või selles esimeses faasis, on ettevõtte väga oma asutajate nägu. Ja siis selle asutajate ümber kogunev meeskond siis ühtepidi on väga sarnane asutajatele. Ehk siis sa pead jagama mingisuguseid väärtusi, sa pead uskuma, et sama probleem on olemas ja ta on nii oluline, et sellega peaks tegelema. Sa pead kuidagi kultuuriliselt klappima selle seltskonnaga. Ehk siis see, ütleme, esimesed 10 töötajat on sageli nagu asutajate laiendus, kultuuriline võimendus, et inimesed, kes nagu tahavad sarnaselt lahendada sarnast probleemi. Samal ajal funktsionaalsete oskuste mõttes peab see olema üha kirevam, sellepärast, et iga asutaja ikkagi palkab neid inimesi, kes oskavad teha asju, mida ta ise ei oska. Mina olen teinud ettevõtteid nii võõrastega, sõpradega kui nüüd vennaga ja ma ütleks, et tegelikult sõltub palju sellest inimesest, et kas sa teda usaldad, kas te mõtlete ühte moodi, kas teil on väärtused ühesugused, kas teile meeldib ühe palju tööd teha
et see paljuski seda määrab, et meil on vennaga olnud üsna hea arusaamine ühtemoodi, nii et meil on pigem on hästi läinud, aga mõned ettevõtted, mis mul on ka vussi läinud või pankrotti läinud, et seal on olnud erinevad probleemid ja seal ongi just olnud peamine see, et need asutajad mõtlevad väga erinevalt, et üks tahab rohkem tööd teha, pingutada rohkem, teine tahab vähem, soovid lähevad lahku, nii et see on tegelikult kõige olulisem, et te mõtleksite ühte moodi ja saaksite enam ühte moodi aru, mis te tahate teha ja palju te olete nõus pingutama. Hästi oluline on kaasamise protsessis aru saada, et need on õiged inimesed. Et kui sa palkad neid, siis sa pead vaatama, et kas nemad usuvad seda sama asja, mida sina usud. Et kui nad tulevad lihtsalt sinna seda tööd tegema töö pärast või raha pärast, siis pigem ärge palgake neid, et pigem ärge võtke enda juurde tiimi. Aga kui te tunnete, et nemad tahavad seda sama asja maailmas paremaks teha, mis teie, siis on juba väga hea algus loodud. Et mul on jah paar ettevõtet, mis on läinud pankrotti, ebaõnnestunud ja sellest olen saanud mitmeid õppetunde. Ja üks peamisi võib-olla sealt ongi see, et äripartnerite valik on hästi oluline, et see meeskond või tiim, kellega sa hakkad äri tegema, et te nendega mõtleksite ühte moodi. Et kui te mõtlete erinevalt, siis sealt tekivad tülid ja see võib vabalt olla põhjuseks, et sul on isegi hea äri idee, aga lihtsalt meeskond ei klapi ja äri läheb laiali. Meeskonna juures kõige tähtsam ei ole mitte, et sul on absoluutselt kõige profim inimene leida, vaid sa pead leidma kõige profima inimese, kes sobib sinuga kokku. Vaid siis tekib äge tiim. Hea meeskond kannab kaugele. Nagu kuulsime, koosnevad startup-ettevõtted sageli alguses vaid paarist meeskonnaliikmest. Vahel tehakse firmasid koos parima sõbra või sõprade bondiga. Mõnda iduettevõtted võib aga lause pereääreks nimetada. Nüüd vaatame aga, mida ettevõtjad ja eksperdid arvasid Karolini ja Marta äriideedest ning milliseid mõtted neil tekis selle kohta, keda lapsed võiksid oma tiimi kaasata. Kas sa praegult nagu teed seda üksi või sa plaanid kampa võtta mõne oma sõbra, kellega seda koos siis tegema hakata? Et ma praegu teen üksi, aga võib-olla võtan kellegi kampa. Kas sa pead siis põhimõtteliselt nii-öelda nõu pidama ka inimestega siis näiteks laboritest, kes siis aitavad sul selle nii-öelda ellu viia, et sa saaks selle ima siis pulbriks teha? Jah. Et alustamiseks ei pea see tiim väga suur olema. Et alustamiseks ma ütleksin niimoodi, et kõige tähtsam on leida 5-6 inimest, kes mõtlevad samas suunas. Aga iga üks oleks natuke erinevam sinust, et kui oleks 6 Karolini, siis see oleks nagu vähem kasulikum ettevõttele, kui oleks 6 erinevat inimest, kellest üks on Karolin, aga kõigil on üks eesmärk. Et selle aitab leida nagu selliseid puudujääke nendest toodates ja erinevate inimeste on erinevad oskused. No siin ongi alati väga hea, et kui startiti tehakse, siis öeldaksegi, et ei ole väga mõistlik üksi seda teha, vaid et sa võtadki endale mõne meeskonna liikme, kes siis tegelikult täiendab neid oskusi, mis sul puudu tulevad. Oma platvormi prototüüpimisse kutsus Marta appi kogenud kasutajakogemuse disaineri Halina Mugame. Kasutajakogemuse disainer on spetsialist, kelle ülesandeks on välja mõelda, kuidas asjad appis töötavad ning kuhu klikid inimese viivad. Halina käeläbi on viimase 10 aasta jooksul valminud mitmed Eestis ja maailmas edu saavutanud digitooted. Oma teadmisi ja kogemusi on Halina ka varem jaganud noortega, nii Vivitas mentordades kui kasutajakogemuse disaini tutvustavaid töötubasid läbi viies. Täna töötab Halina disainitiimi juhina Pipedrive'is, mis on üks Eesti 5-1 sarvikust. Täna me teeme siis seda, et vaatame lähemalt, tutvume lähemalt Marta mõttega digitootele ja siis vaatame, kes on selle kasutajad, millised võiksid olla nende põhilised teekonnad seal ja siis proovime teha väikse prototüübiga, et Morten ja Karolin siis aitavad natuke kaasa, et siis Martal on rohkem ideid, mida valideerida. Ma arvan, et kõige esimesena oleks hea, kui Marta tutvustab oma ideed, et mis sa teha tahad. Minu ideeks on siis luua selline, kuhu noored saaksid tulla müüma enda tooteid või käsitööd. Siis on ka suunatud näiteks õpilasfirmadele. Tihti peale õpilasfirmadele ei ole ka kuugi tulla pärast.
enda mõtte müümi, nagu mõtte arendamist välja, ei ole kuhugi tulla müüma. Ja siis see on üks väga hea võimalus nendele. Ja appi nagu teine osa, milleks on siis moodboardid. Moodboardile saa lisada tooteid, mida sa tahad kasutada enda toodetele inspiratsiooniks või siis sul on plaan teosta. See mõte, miks teha ajurinnakut ja kaasuta oma tiimi, on see, et sa saad rohkem ideid, mida valideerida pärast kasutajatega. Ja see on oluline selleks, et sa võid ise mõelda igasuguseid asju, aga sa ei tule kõikide võimalike lahenduste peale. Ja isegi võib olla niimoodi, et mingid ideed kattuvad, aga neid saab siis kombineerida ja sul on nagu võimalikult palju asju, mida lahendada. Et siis kui sul on oma kogukonnas selline liikumine, et ühe poolt on asjade loojad ja siis on teise poolt on mingite materjalide pakkujad, siis tekib selline turuplats. Ja sellised virtuaalsed turuplatsid on hästi tugeva võrguefektiga, ehk siis iga järgneva kasutajaga see süsteem muutub tugevamaks. Natuke nagu oma väike küla, et iga järgnev elanik, kes tuleb sinu külla, oskab midagi rohkemat ja siis see küla muutub selle tõttu elujõulisemaks. Et see on väga hea mõte sul. Marketplace, mis tähendab seda, et sul peab pakkumine nõudlus kokku jõudma. Ehk et sa tegelikult peaksid mõlemale rõhku panema, et sa ei saa panna fookust ainult ühele. Aga alustada tuleb kindlasti nendest pakkujatest, et sul oleks piisav arv ägedaid lapsi, kes oma asju seal pakuvad. Et kui sa, ma arvan, juba 10-15 last sinna leiad, kes oma asju pakuvad, siis jõuab ka teine pool aru saada, et see on äge platform. Et kui platformile uued inimesed tuled, siis seal peab natuke juba elu olema. Vahest on oluline, et kas sa lihtsalt tuled sellise suhteliselt toore tootega turule ja saad klientidelt tagasisidet ja siis tead, mida juba teha paremini. Et kindlasti me keegi ei suuda välja mõelda kohe alguses ideaalset lahendust. Et see ongi üks ükske protsess, kus õpitakse ja tehakse seda toodet pidevalt paremaks. Meie tänane ülesanne on siis kasutades neid kolmnurki toimetada golfipall selle puu juurest kuni selle puu juurde. Ja seda me teeme kahestes tiimides, nii et üks siis veeretab palli, teine püüab palli kogu aeg. Ja kui pall kukub tiimil maha, siis see tiim peab alustama uuesti siit alguspunktist ehk siis selle puu juurest. See laps, kellel on pall selle kolmnurga peal joosta, samal ajal ise ei tohi. Jookseb siis ainult see, kellel palli ei ole kolmnurga peal. Nii, olete valmis? 3, 2, 1, start! Äriidee ja tiim on olemas, võib asuda ettevõtet looma. Järgmises osas tuleb aga juttu robotitest ja tehisintellektist. Kas robotid valutavad maailma ja teevad peagi ära kõik meie tööd? Ning kuidas aitavad andmed tehisintellektil targemaks saada, sellest kuulete juba järgmises osas. Saates osalenud 500 lapsed. Morten Siimar, Karolin Kägi, Marta Johanna Tammiste.
Vista Startup saatesarja toetati Startup Estonia programmi raames Euroopa Regionaalarengu fondi vahenditest. Külasta meie veebilehti vista.vivita.ee www.vivita.ee